Bira, akan bikin konten avatar word. Nah, pas banget guys, baju aku keriset lagi sendiri. Nah, ya udah kita jalan-jalan aja deh ke sini ya kan, pulau ke Hawaii ya deh. Oke guys, kita mau packing, rapiin baju kita dulu ke tempatnya. Dia nggak tahu aja aku ada di belakangnya. Aduh, ini siapa sih? Gak ada orang, tadi aku kan nubruk ya. Biarin lah tuh. Perasaan aku aja kali ya. Mungkin lah, kalau ada orang pasti kelihatan, itu gak kelihatan. Ini tuh cuma perasaan aku deh. Jadi aku diem aja. Ini yang makan coklatnya. Guys, kok perasaan aku gak enak ya? Eliminasi tadi guys. Kesia, ayo kita tidur Kesia. Mereka, kamu kan inti, kalau nanti lihat sesuatu kamu nangis. Enggak kan, bakal kok kalau kamu nangis lihat sesuatu. Ternyata adanya Indigo tuh. Ya udahlah, aku mau kerjain dia aja. Padahal aku manusia, bukan setan. Kebanyakan takut ya sama aku yang Indigo. Padahal aku cuma ngelakuin orang. Aduh, bentar aku gak empuk sih. Empuk banget. Selamat tidur Tuan Putri. Hai, nonton siapa? Aku bukan setan asli kok. Kamu siapa? Aku takut banget, kakak. Kamu siapa? Aku manusia asli, aku belum potong rambut. Emang aku mirip seperti kuntilanak, tapi aku bukan kuntilanak loh.
By the way, nama kamu siapa? Kamu mirip banget sama kuntilanak. Ih, dibilang bukan kuntilanak. Nama aku Tasya. Aku rambutnya kepanjangan gara-gara waktu itu aku tuh gak pernah potong rambut. Aku lagi cari temen aja, aku bukan jahilin orang. Aduh. Oh gitu. Yaudah kita ganti baju. Oke, boleh. Kamu kalau ganti bajunya, kamu bisa jadi manusia asli. Bisa dong. Kamu pakai baju ini ya. Dan pasti nggak cocok deh sama. Cocok banget tahu, nanti lihat aja nih. Aku jelek tahu. Cantik banget kamu, makasih udah punya, makasih banyak ya udah puji aku cantik, aku jadi malu. Ya nggak apa-apa, aku emang kamu cantik kalau pakai baju itu. Kamu cantik banget. Enak banget. Baju kamu itu terbuat dari apa? Terbuat dari kain kapas. Ih, kan buat orang meninggal. Gimana sih? Ya namanya juga aku setan jadi-jadian, harus serem lah. Oh gitu ya. Maaf, lupa. Ya kita cukur. Jangan botakin aku ya, aku malu kalau aku botak. Ya enggak lah, emang dikira aku psikopat atau botakin orang kerjaannya. Iya. Ya, aku nggak punya sendal nih, yakin punya kan aku. Enggak, kamu nggak punya sendal, kamu jangan. Ayo ke sana. Oke guys, kesini aku lagi potongin itu. Oke, udah jadi, kamu cantik banget. Oh iya, oh iya. Sekarang bikin aku pengen dan kamu jadi seperti apa? Oh, ayo udah. Aku keep kamu ya, kamu jagoin kamu.
Oke guys, kayaknya lanjut part 2. Oke, bye.